Caibidil sé. Jimmy sé as an éit sin agus tháinig sé ina dtíthe féin agus lean na chuid deisce bhile é. Agus an tabhaid thosaigh sé ag tagast sa synagogue as go bhfintas maran dar chuala é agus deireadis, cabhair sé an méid sin. Agus cén agna é seo a tugadh agus na múltúirí móra seo a dhéantú trína láha. Na é seo an sir áhad, Mach wada agus Bríathar Hémas, agus Iosaf, agus Judas, agus Haimon. Agus na bhfuil a chuútha an seo ina measc. Agus ghlac siad scanal an. Ach dúirt ísa lá. Na bhíonn fáid faoi neamhchán ach a bhain ina dtíthe féin, agus a measc a ghialta féin, agus ina teile féin. Agus ní adfaí sé moilt ar bí a dhéanú an siad, ach a bhain i láha chur ar bheag an odair, agus iad a laithas. Agus rinn sé inú ina dícredamh. Agus ga bhísa timpeall ar fud na balta ag teagasc. Glúigh sé an dara chuige agus thosaigh a chur amach ina mairt agus ina mairt, agus thug údar a stíomh ar an spurad míglanna. Dordaigh sé díomh gan níomh ré lá a cóir an móthir a go bhhain bata aran na tíochag na airgid sa Críost. Agus churann a chur orthú, agus na curigí éonar ormh. Agus dúirt sé lá, caibí éit a den sibhiste atá, curigí faoi an nó go méobh sin a agal na háite. Agus éitir bí na ghlacmhí libh, ach níl éil lá éiste libh, gabhagaí amach sin agus cruithí an deanamh atá faoi bhur casa má foiinise ina dhé. Agus ar dul amátaíh thugar siad airthaí a dhéanú agus chaith siad amach mar an deáin, agus rinn siad mar an uair eile le thola agus laithas siad iad. Chuaille Herod rí mar gheallar. Mar bhí aine an airde agus dúirt tá ón buaiste irithe ó mharú, agus sin é an feadh a bhfuil na muireilt in obrú tríd. Dúirt duine eile, Elias atá an. Dúirt duine eile, is feadh é, ina duine ina de feadh. Agus nuair chuaille Herod mar gheallar, dúirt, ón úd ó bhain me chiondé, is é atá airthe. Oras áulu a chur Herod ordú amach ón a gabhfuil, agus chur a gavan a prúsún mar gheallan Herodas. Ban Caleb a dhearr, agus bhí sé tar éis í a fosú. Or dúirt ón le Herod, ní cadfa dit ban dá dhearr a bheagat. Bhí olca ag Herodas thuige agus bail le é warú ach ní feidhí, or bhí ogla ar Herod rahóin, a bhí a fisaige gur daine cír nífa é. Agus chonaigh sé slán é, agus nuair choladh sé a chóra, bhí sé go mór trí a chéile, agus thug sé clúas dá go fonnar. Agus tháinig uair na fáile nuair a thug Herod phlé, a cibhne le a bhréithe, dá lucht a curte agus ofaigí agus do chin pobl na Gaelic. Agus tháinig iníon Herodas isteach agus rinn siú rince, agus háitsin sé le Herod agus le seo a bhí an bord leis. Dúirt an rí leis an cálín. Ír orm caibí níos míon leat ag tofra méid dite, agus chuir sé am windaí, caibí ní attitude orm tóir méid dite, go dtí leath móríochta. Gabh siise amach agus dúirt sí le na mhaithir, cad a dhearadh mé? Dúirt sí siúd, cion ón buaiste. Tháinig sí isteach faoi dhearfar leithe go dtí rí agus dear ar ag rá. Is mion lom go torfa dom a bhrás gan mol cion ón buaiste. Tháinig bura mór ar an rí, ach mar gheall ar a chud mín agus ar na daine a bheith bord, níor bhfuil leis do siar ar an ocail é. Agus chur an rí daine den garda amach leithe agus dordaí a chion a tuairteiste. Jimmy Session agus dí cheannaí sé an prison é, as thug sé a chion iste ar bhías agus thug don cálín é agus thug an cálín do maithir é. Ar an cloisteáil sin de dheiscebal, tháinig siad a thug a chorp agus chur a tuama é. Tháinig na heispal a chéile timpeall ar isa, agus duine siad lá a rógénta acu a bhí roimh na hagas tuacha acu. Dúirt sí lá, tagaigh sibhse go dtí éit waigna ar leithre agus ghlacaí bhór sóineas tamal. Or bhí mar an duine ag teacht agus imacht agus ní raibh an chuin bí féin acu. Jimmy siad lá an mhaid go dtí an éit waigna ar leithre. Agus chonig maran a gemacht iad agus dahan siad iad, agus rís siad an dé cos, agus na cartha uile a bhain siad an éit amá rompu.
Ag teach de tír do tháinig sé slua mór agus leach sé trúadíh mar gro siad mar a bheith cúirí gan éire, agus thosaigh sé ag moniú maran nífadíh. Nuair a bhí an láig dul a Jenny, tháinig an iascabal thuige agus dúirt siad, éit bhuaigna é seo, agus tá sé Jenna fásta. Scíal bhuacht iad go rathgad is isteas na fermatha agus na bailte mór hempel ag ceannaí rud éigean le híthe díomh féin. Dúirt sé lá a freigart, tugadh í sibh sé rud le híthe díomh. Dúirt siad leis, an é go rathimid a cheannaí luach iach chéad Jenna daran agus é a tuairt daoine le híthe. Dúirt sé lá, cumméid bolin atá agah. Imigí agus feigí amach. Ar eile amach dúirt siad, tá cuig cinn agus iasc. Agus dordaí sé daobh eile luí faoithe ina buinte ar an fear glas, agus lig siad futhú ina gaslaí, ina céita agus ina cuige. Thóg sé na cuige bolinaí agus an dé iasc agus ar dheacu suas chun na flaithistá, bhainigh sé an bhris na bolinaí agus thug don na neispéal iad chun go curfadas os a cóir iad, agus linn siad an dé iasc ar cá. Dí siad eile agus bhí siad sach. Agus chód siad íon caisin deag de bhruascar agus den iasc. 5,000 fear an líon a dí na bolinaí. An sin, chuir sé deacha ar an deascabal dul ar mórd ag imití ribh go dtí an tríomhthall go dtí Bethsaida, fad a bhí sé féin ag scileadh an slua ua. Tar éis dá iad a chur consúil, Jimmy sé faoin slíomh congaí. Agus nuair bhí sé Jenna, bhí an buad amuí ar an airige agus éisin ina oínar ortaí. Ar an eiceil go raibh siad ar saothar ag an mbeadh Noafa, mar bhí an rí ina conne, tháinig sé chucú, timpeall ar an carthú fáide den ihe, agus ag siúil an airige, agus bhí sé ar an tí dúil thárstú. Híal siad go taimhse a bhíon agus scráid a siad amach, mar chonig siad ula é agus buid ar butha. Ach lóir sé lá leithe agus dúirt lá. Bhí misna agah, mise atá an, ná bí ogla áramh. Tháinig sé isteas a bhád thucú agus hit an rí, agus tháinig altacht thar na bathu áthu, mar níor thug siad mar gheall ar na bolinaí, ach bhí an crí go gur. Ar dul tras na daobh, bhfuil siad talú ag Gennesaret agus tháinig chun labhach ancara. Agus ar thart ar an mbeadh daobh, d'aithe na daoine é rí siad ar fud na cantar sin ar fád, agus thosaigh siad ag bhreith na daoine a bhí tinne ar chud sreadag chun na héite ar chula siad a bheith. Agus cabbí éit a dtí sé sna bailte, sna cairithe, sa fermatha, chud is lucht tinnes ina luí sna héite na poblaiglaí agus déanadas achaní ar go mumfadas le scothag a bhreith fiú amháin agus máinniú chlantanatí iad. Samula ariwarnanu lin his samove mohed vis mostum be his samuagna gahi Skakla